Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız. Gördüğünüz gibi Subway Surf başlıyor böyle bir oyun açılıyor. Ben bu 3 tur oynayacağım. Oynuyoruz. Böyle kaykayımız var. Çok güzel. Çok kişi biliyordur bu oyunu arkadaşlar. Ne zaman oldu video çekmeyeli? Artık sık sık video çekerim. Oluyor. Şimdi yüklemenizi öneririm. Neyse arkadaşlar, ben 2 tur oynayacağım demiştim ama bir tura indirdim. 3 tur oynayacağım demiştim, bir tura indirdim. Ay. Neyse, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.